Zatrzymany przez policję mężczyzna spowodował podpływem alkoholu kolizję 23 lutego około godziny 18 na skrzyżowaniu ulic Piłsudskiego z Sienkiewicza. Uciekł z miejsca zdarzenia, szybko został jednak zatrzymany przez funkcjonariuszy. Okazało się, że nie dość, że był pijany, miał 2 promile alkoholu. To na dodatek nie miał prawa jazdy, bo stracił je wcześniej również za prowadzenie pojazdu w stanie nieszczęśliwości. Mężczyzna miał sądowy zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych. Teraz grozi mu dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów Pięć od pozbawienia wolności i kara finansowa w wysokości 10 tysięcy złotych.